ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms and experience freedom. But we need a place to grow that courage. to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Lai thangnai 16 manwi khwnwi khongmani patimung. Haino hai Tipra Motha tei BJP bodolni adongrokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Patimungno twiwi TR07H5857 marini khungsa scooty malkhung tei TR01AM1638 marini khungsa Bolero malkhung swbai sukrub khlaijakmani koktwma. Patimung Takarjola amchaio. Haino hai sakni guli kwchak chwraino sakham nokni phalwi rwmani kok silchamung kasaka bihik bwsaini phaising. Patimung Sidai thanani Katlamara Primary Health Center o. Abai patimungni koktwma mankheno police tei Childline ni adongrok thangwi. Tangsalo kaisa rokni borokno tangsalo arrest khlaikha Sidai thanani police. Paithago tang arrest khlaikha Sidai thanani police. Paithago tangsalo borokno hangko dorbar nogo tisaka Sidai salo borokno hangko dorbar nogo tisaka Sidai thanani police. Salbrumno thangliya kaisa khe thanani police. Salbrumno thangliya kaisa khe kaisa thaio manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma kasawi phaimani mari aswk kwbang khlai nukjagwi tongo, abono twino a police patimung Sunaram amchaini Industry Bazaro. আমাদের কাছে আজকে লিপিকা দেববর্মা নামে একজন মহিলা একটা কমপ্লেন করে যে গত 16/2/2025 ইংরেজি তারিখে উনি যখন ওনার বাড়িতে ছিলেন না, ওনার বাড়ি ইন্ডাস্ট্রি বাজার, তখন অপরিচিত দুজন দুষ্কৃতিকারী, দুজন চোর ওনার বাড়ি থেকে রাত্রিবেলা একটা স্বর্ণের চেন, যেটা আনুমানিক 58 গ্রাম হবে, ওটা চুরি করে নিয়ে যায়। তো সেই অনুসারে উনি ওই সময় বিভিন্ন পাড়া প্রতিবেশী জানিয়েছেন। তো সন্দেহজনকভাবে দুজন লোকের নাম উঠে আসে। পরবর্তী সময় পিএসকে খবর দেয়। খবর দিলে আজ সময় পিএসকে খবর দেয়। খবর দিলে আজ দুজন লোককে আমরা ডিটেন করি, যাদের মধ্যে একজনের নাম জহর পূজাহার, একজনের নাম রিকুশ দেববর্মা। ওদের একজনের বাড়ি জিনিয়াছড়া, একজনের বাড়ি বসন্ত সর্দার পাড়া। ওদের দুজনকে আমরা ডিটেন করে জিজ্ঞাসাবাদে ওরা স্বীকার করে এবং ওদের কাছ থেকে এই স্বর্ণের চেনটা আমরা রিকভারি করি। আমরা তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা নিয়েছি, মামলা গ্রহণ করেছি এবং তাদের আমরা আগামীকালকে কোর্টে প্রেরণ করব। স্যার, তাদের হ্যাঁ? 58 গ্রাম, 58 গ্রাম। তাদের দুজনকে কোথা থেকে আটক করে নিয়ে আসলেন? তাদের বাড়ি থেকে, পাড়া থেকে আটক করা হয়েছে। তাদের নিজ বাড়ি থেকে? নিজ বাড়ি থেকে। Paithago a khoroknwi sikokno kok sungpirmani yagulo borok gosi rwkha rangchakni chain khokha hwnwi. Paithago tangsalo borokno hangko dorbar nogo tisamani yagulo tei kubuni chatimungno twi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. A salo salbrumno abo hai khe sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani bagwi lukurokni khao achaijak dal bidal swngmung. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twino chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sidai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Tipra Motha tei BJP bodolni adongrokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Patimungno twiwi TR07H5857 marini khungsa scooty malkhung tei TR01AM1638 marini khungsa Bolero malkhung swbai sukrub khlaijakmani koktwma. Patimung Takarjola amchaio. Paithago patimungno twiwi khangni bwkhak twino Takarjola thanao khlaijak hai phai. Haino hai koktwmani bisingtwi soi mankha BJP tangnok bwskango tangsalo Tipra Motha tei BJP bodolni bisingo wnglaikha choprophlaimung. Patimungno twiwi TR07H5857 marini khungsa scooty malkhung tei TR01AM1638 marini khungsa Bolero malkhung subai sukurup khlaijakmani koktwma kasui phaikha patimung Takarjala amchaio. A patimungo sago dukhu mankha khoroksa. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Takarjala Community Health Center o. A patimungno twiwi sago dukhu manai tei bini nokni bororok koktwmani bisingtwi sawi khwnarwkha. Bo lama o abo? Baktola. Abo biyang bwkhak? Hwnkhe nwng achugwi tongmani na? Sabo hainano? Nwng achuk, nwng haino kunu khlaiya, haino achuk tongma sano bui kalango na? Tam tam dukhu mankha nini? Bolero bai kogo? Siniya nwng ma sini pino? Siniya. Nini agi sutro rok to? Kwrwi cham sutro tong se. Nwng sabrok ni uansukmo? Tamni sasini tabuk je bwskango tongnai borok wngnai ta. Bujiya. Tei sabo wngnai se Motha song wngnai ta. Motha? Oh. Nwng khe tamo party khaiba? Ang BJP khlai tongo. Nwng BJP khaio. Je mane nwng je o nono kongnai hai khe nono bunai khe nwng Motha chongrok hinwi uansugwi tongmani ta na? Aswk. Nwng khe nwng siniya na? Siniya. Nini kami khe bo jaga? Kumurabari. Nini bumung khe? Nilkumar Debbarma. Nini babani bumung? Ranabir. Ranabir Debbarma. Para khe Murabari na? Takarjala Murabari. Koita somoi rok gotha nang khna mo? Prai 11ta, 12ta rok gotha. 11ta 12ta dikhe na? Nwng tamni bagwi aswk tong a thaisu tola o? Dol kok tong, nara asugwi tongkha. Ekdom. Bono kok saya nwng bai? Nono direct attack khai tongma? Kok sa khaikha. Nini boyos rok bwswk khna? Bwswk na, 60 rok kakha. Nok koita o khna kha sa? Ha? Koita o khna kha? Ekta, wngkha derta rok. Nini khe biyang kaijak thangmani? Ang BD bazar. Derta rok khna kha sa na? Nini baba no sa bo mani nog sai da mansa? Ang bo oro phai khna mani Tipra Motha bo phai khna kha. Tipra Motha bo na? Tam tam dukhu mankha nini baba ni? Biya, yathek rok, khe o yakhonti rok, rok. Obo kokjak khna? Bolari bai kokmani. Suru nini baba simi na bujak tai oino borok kumni bo? Chwraino bo chwrai bai phone nai tongmani, bo pala mali ang se bono hai suru chari phuru pai khe bono lengjak khe bising twi khe ta. Bo jaga bumani abo? Abo aro bo bathagwi taijong bo samani bathagwi tongma jaga no bono bo gulari bo kokjak khe kharmani kharmaliya. Bono ah jaga no buthar phai sinai hinwi nai hinwi bo. A borok no khe siniya hwno na? Siniya. Himle khe, nini babo tamo khlai tong? Kunu khaiya babo to, haino eko kam rok, bini kam salo phaisa masa masa ekheno tang sai tong. Nini baboni mung khe? Nirupama. Bwswk boyos khna bini? Thaichung bo bwswk khna. 60 bosor. To bo hospital tuba? Ha? Bo hospital tubo mo? Takarjala hospital. Suru bo simi se wngmo na? Chwrai khe? Chwrai talang thangkha. Chwrai nangkha. Bo khe bo jaga tongmani, thaichuk tola tongmani? Thaichuk tola phone nai tonglaimani chwrai bai. Hwnkhe chwraino bukha hwnkhe babo khe kharmani mari wngkha ta, kharkha hwnkhe ba gulari bai kobor hwnkhe yathek thwi se phai hwnkhe bo bai khe kharma sinai ba. Hwnkhe haikhe bujakha ta, hwnkhe buthar kwlangma hinwi bo. Hwnkhe baksa khe tabuk thai wngkha, tabuk dini mana phai kha. Haino se ta khe lengjak khe sa bujak khe thangnai khe pisong. Pisong thangnai hwnkhe bono lengjak ma kha hwnkhe bo bokhorok twi buini hospital twi hwnkhe ta. Kami hwnkhe? Kami da ko Takarjala ko RK Murabari hwnkhe ta. Emne tei masa chwrai bujaknai khe bwswk rok boyos wngkha na bini? Abole bwswk wngkha, abole oro bo tongya, borok kha ba, ang bo sachwng mani ekta, bwswk boyos wngkha ba. Oro a chwrai bai mobile nai tongmani da na? A chwrai mobile nai tongmani bujago. Nini kemno siniya na? Siniya kho. Nini mung khe? Bornali Debbarma. Norok koi jona boi bai? Chwngda? Oi bu. Bwrwi rok ma? Nwng da okra? Nini bumung khe? Bornali Debbarma. Bornali Debbarma. Nini ama no tongkho? Belai khe. A patimungno rwgwi khangni bwkhak twi no khlaijakha Takarjala thana o FIR. Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba patimungno rwgwino tabuk tungphlajak Takarjala amchai. Takarjalani simi Ashokni kokthum chini khorang. Haino hai TR07A4110 marini kungsa auto malkhung philjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Bisramganj amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Hasteni juda juda thaio lahar patimungo kwlai langma harimani eba sago dukhu manmani koktwma kasawi phaio. Hasteni traffic police rokni aswk kwrak saktharmung tongmani yagulo phano lahar patimung rok kisa phano thakliya. Abo hai kheno tangsalo haino hai TR07A4110 marini khungsa auto malkhung philjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Bisramganj amchaio. Abo hai lahar patimungno nukha hinkheno amchaini lukurok fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Paithago o siklano twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manaino tabuk Bisramganj sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kwchwngwi kisasani bagwi nukjakha amchai gwnangwi uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum chini khorang. Haino hai sakni goli kwchak chwraino sakham nokni phalwi rwmani kok silsamung kasaka bihik bwsaini phaising patimung Sidai thanani Katlamara Primary Health Center o. Abai patimungni koktwma mankheno police tei Childline ni adongrok thangwi a chwraino tubui phaimani koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Simna Katachora amchaini khoroksa hamjwkni Katlamara sakham nogo bwrwi bwsa achaimani koktwma lai thangnai 30 April salmario. Chwrai achaimani logi logino a hamjwk tei bwsai sakham nogono Khwaini khoroksa hamjwkno phalwi rwmani koktwma. Abai patimungno twiwi bwkrajwk saimankha hwnkheno patimungno twiwi swngmani yagulo sawi rwkha rang bai phalwi rwkha hwnwi. Aboni swkangbo borokni khoroktham bwsa tongmani koktwma. Phiyaba je borokno chwrai hormani bini mung saimanya, haiphano tongthai hwnkhe Khwaio hwnwi sawi mankha. Abo hai kheno borokno kok rwui kwlangmani phainai salo kubun chubachu nangkha hwnkhe chubachu khlainai hwnwi. A patimungrok koktwmani bisingtwi awaimung khlaijakha hwnkheno saimankha naikolnairok. Abai patimungni koktwma saimankha hwnkheno koktwi salo Sidai thanani police, Sundortila outpost police, Khwai thanani police tei Childline ni ojamarok bai kwrwngkha. Aboni yagulo Khwai Buri thanani police rokni chubachu bai koktwi sal horo Childline ni samung khlainairok a chwrai bwsano tubui phaimani koktwma. Aboni yagulono Childline ni khoroksa adong saka Khwai thanani Rotila amchaini Suchindra Debbarma tei Arpana Debbarma a chwraino twlangwi thangmani koktwma. আজকে সকালে নিউজ পেপারে একটা খবর বের হয়েছে যে অভাবের কারণে বাচ্চা বিক্রি করা হয়েছে। এটা ঠিক নয়। সিমনা গ্রাম পঞ্চায়েত দিয়ে দিয়েছে। তো সেটাকে গতকালকে রাত্র 12টার সময় এই বাচ্চাটাকে রেস্কিউ করা হয়েছে এবং এখানে সাথে আছে specialised adoption agency, আমাদের ঘর, এখানে বাচ্চাটা আছে। তো বাচ্চাটা সুস্থ আছে এবং যা যা কিছু করার সিডাব্লিউসি ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে করবেন এবং তদন্ত করবেন। তদন্ত করার পরে বাচ্চাটাকে যদি মা বাবা রাখতে না চায়, তাহলে কিন্তু অন্য কাউকে দত্তক হিসেবে দেওয়া হবে। তো সেটা ঠিক নয়, অভাবের কারণে বাচ্চা বিক্রি হয়েছে, এই ঘটনাটা ঠিক নয়। এবং এই ক্ষেত্রে সব থেকে সাহায্য করেছেন আমাদের কমিশন টিসিপিসিআর, সঙ্গে আছেন সিমনা ওসি, ওনার নাম হচ্ছে গিয়ে, সিমনার ওসি এবং ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের ডিসিপিও, সঙ্গে child helpline madam, তারা ওনারা আছেন, দিদিরা সঙ্গে আছে খোয়াই সিডাব্লিউসি এবং চাইল্ড হেল্পলাইনের কর্মীরা। তো গতকালকে রাত্রেই বাচ্চাটাকে রেস্কিউ করে এই সাথে এনে রাখা হয়েছে এবং পরবর্তী সময় বাচ্চাটাকে সিডাব্লিউসির মাধ্যমে প্রডিউস করা হবে এবং সিডাব্লিউসি সিদ্ধান্ত নেবে বাচ্চাটাকে কি করবে না করবে, মা বাবার সাথে সব কিছু এসআইআর করার পর। Paithago Suchindra Debbarma tei Arpana Debbarma a chwraino twlangmani document phunugwi manliya hwnwi bo koktwmani bisingtwi sawi mankha. Aboni bagwino a chwraino child home o rohorjakmani koktwma. Paithago a chwraini buma bupha bai kwrwngnai hwnwi sakha Childline ni ojamarok. Kok samani yagulo a chwraini buma bupha song narwknani gosiya hwnkhe raidano rwgwi rohorjaknai hwnwi sakha Childline ni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Pioneer Youth Club no yapharjakha ambulance malkhung. Aswla MP Rajiv Bhattacharya ni manjakmungo chengjakha panda. Aswla puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsogwi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswla Kodamtola block ni bisingo khopjak Pioneer Youth Club no yapharjakha ambulance malkhung. Kaisa pandani bisingtwi a ambulance no yapharwi rwkha MP Rajiv Bhattacharya. Aboni yagulono dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha MP Rajiv Bhattacharya. আমাদের সরকার এই ত্রিপুরা রাজ্যে প্রতিষ্ঠার পর এই সরকারের যে মূল মন্ত্র, সেটা হচ্ছে সমাজের অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত তার সরকারি সুযোগ সুবিধা পৌঁছে দেওয়া। এবং পাশাপাশি আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে স্লোগান, যে সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস আর সবকা প্রয়াস নিয়ে আমাদের সরকার পরিচালিত হবে। আর ঠিক অনুরূপভাবে আমাদের সরকারের প্রায়োরিটি যে আমাদের অন্তিম ব্যক্তি অর্থাৎ গরিবের জন্য কিছু করা। আপনারা যত পরিকল্পনা দেখবেন, সমস্ত কিছু এই গরিবদের জন্য পরিকল্পনা করা এবং গরিবদের জন্য কিছু করা, সরকার সেই প্রায়োরিটি নিয়ে কাজ করছে। আজকে আমাদের সরকার এই রাজ্যের গরিব, কৃষক, মহিলা, যুবক, সরকারি কর্মচারী, সমস্ত অংশের মানুষের জন্য কিছু না কিছু পরিকল্পনা আমাদের সরকার নির্দিষ্ট উপায়ে করছে। এখানে বিধায়ক রয়েছেন, এখানে চেয়ারম্যানরা রয়েছেন, সভাধিপতিরা রয়েছেন, প্রাক্তন চেয়ারম্যানরা রয়েছেন, ভাইস চেয়ারম্যানরা রয়েছেন, আরেকজন চেয়ারম্যান এখানে আছেন। তাদের লক্ষ্য কি? ওই সরকারের যে স্লোগান, যে সবকা সাথ সবকা বিশ্বাস, সেই সংকল্প নিয়ে আমাদের পঞ্চায়েত সমিতি থেকে জেলা পরিষদ, বিধায়ক, বিধায়িকা সবাই সেই লক্ষ্যে কাজ করছে। Asalni pandao MP Rajiv Bhattacharya no karwibo manjakha MLA Jadab Lal Nath, North Tripura hangkhorni achukphang Arpana Nath, Kodamtola Panchayat Somitini Chairman Mihir Ranjan Nath, Panchayat Somitini Vice Chairman Boido Bhushan Das, Panchayat Somitini kwcham Chairman Subroto Deb no khobwi tei kubun adongrok. Aswla ambulance malkhung bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha tongthokmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Sabroom bwkhakse berai nainani thangkha MP Kriti Singh Debbarma. A jorao bini logio manjakha South Tripura Jila Porishod ni achukphang Deepak Dutta, District Magistrate Mohammad Sajjad P, Manu Assembly Constituency MLA Maila Pramukh, SDM Shibjyoti Dutta, Sabroom Nagar Panchayat Chairperson Rama Poddar, Sachan Block Panchayat Samiti Chairperson Prabhas Lut tei SDFO Siddharth Debbarma kosong. Aswk Sabrumni kwtal Integrated Check Post, Bharat Bangla Moitri Setu tei Kalapania Natural Park aboni yagulono aroni kuchuk ojamarokni samung khlainairok bai koklam sakha MP Kriti Singh Debbarma. Athairokno bahai khe naithothok khe swnamjaknai tei bo bahai tang bwtang yago naharjaknai abono twiwi sajakha koklam. पैसा वेस्ट मत करो, पैसा वैसा है नहीं, पर इतना अच्छा व्यू का जगह है। हाँ मैम, उधर से मैं डिस्ट्रिक्ट का डीएम एक महीना हो गया, मैं पहली बार सुन रहा हूँ ऐसे। मैडम, हमारे सामने आ जाए तो। Aboni yagulo Sabrum bwkhakseni nungjaknai twino khobwi tei kubun naikolmungno twiwi bo khlaijakha koklam panda. Aswla MP Kriti Singh ni manjakmungo sajakha dalbidal koklam. Thank you very much. बहुत सुंदर जगह है और ये जगह में पोटेंशियल भी बहुत है और मुझे लगता है कि अगर ये एक लर्निंग सेंटर हमारा त्रिपुरा का, साउथ का एक टूरिज्म एरिया को भी हम लोग डेवलप कर सकते हैं with multi facets for learning for children also, and learning about the environment here, and a nice place to just relax and do meditation. I think this is a beautiful place hidden in the jungles of Tripura, and we have a young dashing DM of our place, and we have got people like officers from the department who are very keen to develop this area. So I let them give me ideas, and let's see if we can develop this place in the next coming years. It'll be very good for the youth also, and it'll be very good business for the state as well. Thank you. Aswla manjakha Youth Tripura Jila Porishod ni achukphang Deepak Dotto, District Magistrate Mohammad Sajjad P, Mono Assembly Constituency MLA Maila Phromok, SDM Shibjyoti Dotto, Sabrumnagar Panchayat Chairperson Ramapadar Chatchan, Block Panchayat Somiti Chairperson Prabhas Lotei, SDFO Siddharth Debbarma akosong. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Lai thangnai 16 February salmario Lipika Debbarmani nogo habwi 18 gram rangchakni manwi khwnwi khokmani patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno tangsalo arrest khlaikha Sidai thanani police. Paithago tangsalo borokno Hangko Dorbar nogo tisakha Sidai thanani police. Haino hai Tipra Motha tei BJP bodolni adongrokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Patimungno twiwi TR07H 5857 marini khungsa scooty malkhung tei TR01AM 1638 marini khungsa Bolero malkhung swbai sukrub khlaijakmani koktwma. Patimung Takarjola amchaio. Haino hai TR07A 4110 marini khungsa auto malkhung philjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Bisramganj amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Haino hai sakni guli kwchak chwraino sakham nokni phalwi rwmani kok silsamung kasaka bihik bwsaini phaising. Patimung Sidai thanani Katlamara Primary Health Center o. Abai patimungni koktwma mankheno police tei Childline ni adongrok thangwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Pioneer Youth Club no yapharjakha ambulance malkhung. Asole MP Rajiv Bhattacharjee ni manjakmungo chengjakha panda. Tangsalo Sabroom bwkhakse berai nainani thangkha MP Kriti Singh Debbarma. A jorao bini logio manjakha South Tripura Jila Porishod ni achukphang Deepak Dotto, District Magistrate Mohammad Sajjad P, Manu Assembly Constituency MLA Maila Pramukh. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo pilonidal sinus disease wngwi sakhamya twtwi phano kuchuk madhyamik pass khlaiwi first division twlangnai Sandip Das ni nogo thangkha kwcham montri eba amchaini MLA Manoj Kanti Deb. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangni bisani slai phano kwbang hamya wngmani kwrwi nukhungni a sikla. A bemar manjagwi operation bo khlaijakha, phiyaba aswk kaham khe hamliya hwnwi. Aboni bagwi MLA Manoj Kanti Deb thangwi malaimani yagulo kaham khe sakham nairwnani kokbo sakha. আজকে গিয়েছিলাম কালীবাড়ি সংলগ্ন একটা বাড়ি, বিনোদ দাসের বাড়ি। ওই বাড়িতে ভাড়া অবস্থায় থাকে সন্দীপ দাস নামে এক যুবক এবং তার মা বাবার সাথে থাকে। বাবা বুট বাদাম বিক্রি করে। তো তে দুরারোগ্য ব্যাধিতে আক্রান্ত, সে দাঁড়াতে বসতে পারে না, কোমরে তার সমস্যা। তো আমরা বেশ কয়েকজন গিয়েছিলাম তাকে দেখবার জন্য এবং তাকে উপযুক্ত সাহায্যের আশ্বাস আমরা দিই। এবার যে পরীক্ষা দিয়েছে, মাধ্যমিক পরীক্ষা, 12 পরীক্ষা। 12 পরীক্ষা, সেই 12 পরীক্ষাতে সে 340 নাম্বার 80 পেয়েছে। নাম্বার। 380 নাম্বার পেয়েছে। তো দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে পরীক্ষা দিয়েছে 3 ঘন্টা। এইভাবে সে যতগুলি পরীক্ষা দিয়েছে, সবগুলি দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে দিয়েছে, বসার মতো অবস্থায় নেই। তো তাকে উপযুক্ত সাহায্যের আশ্বাস আমরা দিই এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর গোচরে অবশ্যই ব্যাপারটা নেব। আমরা তার ভবিষ্যতে, আগে একবার অপারেশন হয়েছিল, সাকসেস হয়নি, আবার যাতে অপারেশন করে তাকে রোগমুক্ত করা যায়, সেটা চেষ্টা অবশ্যই আমরা করব এবং ঈশ্বরের কাছে আমরা কামনা করি, তার দ্রুত আরোগ্য কামনা করি এবং তার সুন্দর ভবিষ্যৎ কামনা করি। Khowai simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Bisi chitham wngwi thangkha, phiyaba tabuk phano regular khlaijakya kho DRW ni bisingo samung khlainai Onima Das mungwi khoroksa borok. Abai hwnwi no kok sulsamung rwkha Onima Das. Patimungno twi sawi khna rwkha 1992 bisio puila part time ni bisingtwi chakrio hapmani hwnwi 21st year ni yagulo Onima Das DRW o samung manmani. 2013 ni simi 2025 wngkha, phiyaba tabuk phano regular khlai rwjakya kho hwnwi. Regular ni bagwi talbidal document joma rwjakmani yagulo phano regular khlaijakya hwnwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi koktwma thumnairokni bwskango bini jwngjalni kokno sawi khna rwkha DRW o samung khlainai Onima Das. Anima দাস। মানে কত বছর ধরে এই মানে চাকরি করতেন? আমি 92-তে পার্ট টাইম ওয়ার্কারে চাকরিতে জয়েন করছি। আর 2013-র জানুয়ারির 18 তারিখ আমার ডিআরডব্লিউ করছে। এখন পর্যন্ত রেগুলারের কোনো কথা নাই। আমি আমি এই গোমতী জেলার মধ্যে একজনই আছি DRW staff, police ডিপার্টমেন্টে। সরকার যদি দয়া করে যদি আমার এই চাকরিটা রেগুলার করে দেয়, আমি বাচ্চা কাচ্চা লইয়া খাইয়া বাঁচতে পারি। আমার আর এখন শেষ সময় হয়ে গেছে, আমার আর কোনো পদ্ধতি নাই, চাকরি শেষের পথ। আর কয় বছর হয়েছে আপনার? আর 4 বছর, 5 বছর এমন থাকবো। সরকারের কাছে কি আবেদন করছেন আমরা কি যে সময়টা আছে এটা রেগুলার করা? রেগুলার করার লেগা আমি যাতে বাচ্চাদের লইয়া আমি খাইয়া যাতে বাচ্চা যাইতাম পারি, এই আমার আবেদন। কি নাম আপনার? অনিমা দাস। বাড়ি? বাড়ি গোকুলপুর। এখন কোথায়, বর্তমানে কোথায় পোস্টিং আপনার? আরকেপুর পিএসে। উদয়পুর রাধাকিশোর থানা? Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Laithangnai 16 February salmario Lipika Debbarmani nogo habwi 18 gram rangchakni manwi khwnwi khokmani patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno tangsalo arrest khlaikha Sidai thanani police. Paithago tangsalo borokno Hangko Dorbar nogo tisakha Sidai thanani police. Haino hai Tipra Motha tei BJP bodolni adongrokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Patimungno twiwi TR07H 5857 marini khungsa scooty malkhung tei TR01AM 1638 marini khungsa Bolero malkhung swbai sukrub khlaijakmani koktwma. Patimung Takarjola amchaio. Haino hai TR07A 4110 marini kungsa auto malkhung philjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Bisramganj amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Haino hai sakni guli kwchak chwraino sakham nokni phalwi rwmani kok silchamung kasaka bihik bwsaini phaising. Patimung Sidai thanani Katlamara Primary Health Center o. Abai patimungni koktwma mankheno police tei Childline ni adongrok thangwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Pioneer Youth Club no yapharjakha ambulance malkhung. Aswla MP Rajiv Bhattacharjee ni manjakmungo chengjakha panda. Tangsalo Sabroom bwkhakse berai nainani thangkha MP Kriti Singh Debbarma. A jorao bini logio manjakha South Tripura Jila Porishod ni achukphang Deepak Dotto, District Magistrate Mohammad Sajjad P, Manu Assembly Constituency MLA Maila Pramukh. Tabuk koktwma sukrubui. Tangsalo pilonidal sinus disease wngwi sakhamya twtwi phano kuchuk madhyamik pass khlaiwi first division twlangnai Sandeep Das ni nogo thangkha kwcham montri eba amchaini MLA Manoj Kanti Deb. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangni bisani slai phano kwbang hamya wngmani kwrwi nukhungni a sikla. A bemar manjagwi operation bo khlaijakha, phiyaba aswk kaham khe hamliya hwnwi. Aboni bagwi MLA Manoj Kanti Deb thangwi malaimani yagulo kaham khe sakham nairwnani kokbo sakha. আজকে গিয়েছিলাম কালীবাড়ি সংলগ্ন একটা বাড়ি, বিনোদ দাসের বাড়ি। ওই বাড়িতে ভাড়া অবস্থায় থাকে সন্দীপ দাস নামে এক যুবক এবং তার মা বাবার সাথে থাকে। বাবা বুট বাদাম বিক্রি করে। তো তে দুরারোগ্য ব্যাধিতে আক্রান্ত, সে দাঁড়াতে বসতে পারে না, কোমরে তার সমস্যা। তো আমরা বেশ কয়েকজন গিয়েছিলাম তাকে দেখবার জন্য এবং তাকে উপযুক্ত সাহায্যের আশ্বাস আমরা দিই। এবার যে পরীক্ষা দিয়েছে, মাধ্যমিক পরীক্ষা, 12 পরীক্ষা। 12 পরীক্ষা, সেই 12 পরীক্ষাতে সে 340 নাম্বার 80 পেয়েছে, নাম্বার। 380 নাম্বার পেয়েছে। তো দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে পরীক্ষা দিয়েছে 3 ঘন্টা। এইভাবে সে যতগুলি পরীক্ষা দিয়েছে, সবগুলি দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে দিয়েছে, বসার মতো অবস্থায় নেই। তো তাকে উপযুক্ত সাহায্যের আশ্বাস আমরা দিই এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর গোচরে অবশ্যই ব্যাপারটা নেব আমরা। তার ভবিষ্যতে, আগে একবার অপারেশন হয়েছিল, সাকসেস হয়নি, আবার যাতে অপারেশন করে তাকে রোগমুক্ত করা যায়, সেটা চেষ্টা অবশ্যই আমরা করব এবং ঈশ্বরের কাছে আমরা কামনা করি, তার দ্রুত আরোগ্য কামনা করি এবং তার সুন্দর ভবিষ্যৎ কামনা করি। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Bisi chitham wngwi thangkha, phiyaba tabuk phano regular khlaijakya kho DRW ni bisingo samung khlainai Onima Das mungwi khoroksa borok. Abai hwnwi no kok sulsamung rwkha Onima Das. Patimungno twi sawi khna rwkha 1992 bisio puila part time ni bisingtwi chakri o hapmani hwnwi. 21st year ni yagulo Onima Das DRW o samung manmani. 2013 ni simi 2025 wngkha, phiyaba tabuk phano regular khlai rwjakya kho hwnwi. Regular ni bagwi talbidal document joma rwjakmani yagulo phano regular khlaijakya hwnwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi koktwma thumnairokni bwskango bini jwngjalni kokno sawi khna rwkha DRW o samung khlainai Onima Das. Anima Das. মানে কত বছর ধরে এই মানে চাকরি করতেন? আমি 92-তে পার্ট টাইম ওয়ার্কারে চাকরিতে জয়েন করছি। আর 2013-র জানুয়ারির 18 তারিখ আমার ডিআরডব্লিউ করছে। এখন পর্যন্ত রেগুলারের কোনো কথা নাই। আমি আমি এই গোমতী জেলার মধ্যে একজনই আছি DRW staff, police ডিপার্টমেন্টে। সরকার যদি দয়া করে যদি আমার এই চাকরিটা রেগুলার করে দেয়, আমি বাচ্চা কাচ্চা লইয়া খাইয়া বাঁচতে পারি। আমার আর এখন শেষ সময় হয়ে গেছে, আমার আর কোনো পদ্ধতি নাই, চাকরি শেষের পথ। আর কয় বছর রয়েছে আপনার? আর 4 বছর, 5 বছর এমন থাকবো। সরকারের কাছে কি আবেদন করছেন আমরা কি যে সময়টা আছে এটা রেগুলার করা? রেগুলার করার লেগা আমি যাতে বাচ্চাদের লইয়া আমি খাইয়া যাতে বাচ্চা যাইতাম পারি, এই আমার আবেদন। কি নাম আপনার? অনিমা দাস। বাড়ি? বাড়ি গোকুলপুর। এখন কোথায়, বর্তমানে কোথায় পোস্টিং আপনার? আরকেপুর পিএসে। উদয়পুর রাধা সুলতান না? Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria.